Pathian ni tuk chi bai vekule Vawiin nun Kawng Hruaitu atan Pathian thu Paula a Piang Thar ti kan ngai thla ho le do na Paula pian thar na thu hiang ai noma atak boka Vawiin zirlai a hian a pian thar dan le a hnua thil thleng poimo tak te kan zir ho do na lalpanin kanin pol na atan kan lo mang le theu do nia amasa in rom khomite ne na tir ko Paula le khathon bung riat chang khat le chang ni thu hi lo ngai thla ila chuti chuan tuna zong Krista Isu a omte tan chuan thiam lo chan tir na reng a om to lo Krista Isu a nun na tharau dan chuan sual na le thi na dana ta chu miti chuak to si a lalpana thu malsom ro se amen Paula pian thar thu hi thungai nom takani a Paula hian ati du da thin Christian tenen rin na mun khat vuanin rong an la bol hawang ti kha angai to chin ngai havin rin om lova apian thar thu hi tir ko te thil ti bua hianin mun thum la ya kan mu a tukina hian kan zir tur hi thil thlen dan indotin then thumin kan then chodon ani ahmasabera chuan ring tu te zinga martar masaber Stefan kha Paula hian apian thar ma khan athi alo remtia aremti na in lungin an deng hlum khani a zirtir te po tha a alo vo to thina ni puithiam lalber hne na changa le khala in Damaska khua isuaring tu te tidu da turin akalta a khua thlen ma in kalkonga akal lai takin engina chun thluwa ahne na o alo thlengji ngal boka chu o chuan ati du da kha ama ani thuron soya iti du da Isu kani ti thua han thiat chuan olsam takin Isu ne na ain pumpek tirta a chu o chuan athin lung aril ru zong zong a hne ngal vek maya khua a lut tura ati angina luta ni thum zet kho eng mulavin amita thima amita del kan ti don nge chutiang chona omana sataka tongcha in lalpa po ador ji bokani ti kan mu a adot lia chuan a then hi na chuan ni thum zet kho mulava a om hnuwa ring tu te jinga mi anania lo kala lalpa tir ange in ane na lalpa in lar thule alu chunga kut ngatin tongtai saktura ati angin eng kimaron soya ti chuan Paula mitata chu phulhi patla a amit alo varji ta ani ti chuan Paula chuan baptisma achang zia chuwa eya alo chak thale ta ni ti kan mu a then thumna chuan heng thil zong zong a thlen nu hian Damaska khu aring tu te hena hian hun enga mo chen na chama hoisen takaring tu te tidu da tu khan Isu angam talova Isu chu Pathian fapa ani zia alo hreta a ane na anun pum apeta ani ring tu te po in Paula alo Piang Thar ta hi makantia an hlau dewa an ring le lek leka ma se achunga thil theng chu atak nge ani ti an lo oita ani anam pui juda ten ti hlum tumin an phiaru a kulkongka a zantin an changa kultuk vera boma khak ngai hial khopin khua chua san turin ring tu te khan an buai puya Isu ring tu ni man alo tel ve tran tapang mayani khang te kha Paula pian thar thu mun thuma kan mu kan then rang rang te ani a ti chuan Paula pian thar thuwa thil chin chiat lak tak tak kan ngai thla zom le anga toy te te in tarla tur tam taka oma ma se tlem te chau kan tar lang don ani amma sabera chuan Paula pian thar thuwa thil chin chiat lak tak amma saber chu anuna Pathian ein puang chuak ti hiani Damaska khokonga Paula nuna lali so in puan chuadan hi a special in a ro puya engle o mangin anuna Pathian ein puang chuaka hei hian Paula hoi lam athak ngala hei hi achan chin kan enin achiang em mani adot lia chuan anun thak dang lamina oma thil dik lo ati thin te po aban sana Pathian hena ta lo chuak engle o chuan Paula nuna danglam na na satak aron thena
ahoilam ati du zong le anung changa danglam na alo omta bok ani athil ti diklo aban sana ati ngailo iswa chanchin tha hrilin awak chuaka iswa ti do da tu khan iswa mengin alo tur ve ta avan ro pui em apathum na chuan Pathian Paulin ahun amang chun zom ve ta zelani ti kan mu ani Paula hian achunga thil thleng hi ala thu tak hle maya engma a eina in lok lova anania le lalpa anin dor lai khan Paula hi alo tong trai ve mek bokani ti tirko te thil ti bung ko chang som pakhat kan en chuan kan mu a anuna thil thleng awang hian amamo lalpa ne na lamin azonga atong trai fovani ti chuan Paula pian tharna hian Pathian Paulin ahun aman chun zom tir ta zela anuna thil thleng awang hianin amamo lalpa ne na alam thina athil ton hian na satakin Pathian Paul na konga a khoi che tak mevani ti kha kan muzui bokani apalina chuan Paula pian thar nuwa thil thleng zel kan mu poimo em chu tharau thil lima akha theina tur angai poimo a tharau thil lima kha na tur thil ngai poimo mi ani ti kan mu ani tirkote thil ti bung ko chang som pasaria chuan tin anadia chu avakala ina aluta tin achunga akuta khata kanau sol imit var na turle tharau thilnim khata i om theinan lalpa ilokal na konga inhne na inlar isu khan miron tirani atiani hemye wang hian tharavin akhat ngal mai lova anuna thu oi na lo om ta le anun tui hal na hian tharava khat turin abot saya tharavin akhat tare ngani ro pui khop mai adot lia chuan kan soitak ang khan Paula pian thar thua thil chin chiat lak em panga na chu ring tu baptisma achang zui tangal hiani Iso Krista ring tu lo ni tak nu hian arin na puan chuanan baptisma chang zui ta a ehila li suwa po in katan fel na len chu hi thani alo ti to khani a adu than nge yin ko ranin angai poimo em ring tu baptisma Paula hian achang zui ta ani aparukna chuan Pathian mi te zinga atelani ti kan muzuya hetia ko ran te zinga alo tel ve ta ka chuan lali so thupek anga tirko te kal tlanga baptisma achan nu hian Pathian mi te zinga atel zui ta a Damaska kho aring tu te zinga hian huninga mochena oma bekina po Pathian chi bai buk turle athu tlang au pui turin alu ta akhovel chuti chuan Paula hi aloin herdang lamta ani apasari na chuan miin anuna danglam na anmu ti hi chiang takin kan mu boka Paula chanchin Hruaitu Piangin makan ti a anun in khak danglam chu Pathian mi te zinga atel dana tangte atong du dan atong te alo danglam ta em maya chuwang chuan amma lokaring tu te ti du da tu ani iziate nasata kasain min anuna danglaman mu a apian thar thu hi tu manan ring hlel lo mu thein alang chuak tlatani ama hlau thin te po in an lo nel ta a arong bol pui te an lo ni ta mai ani kha kan mu ani adot le chuan Krista Hruaitu alo ni zui ta ti kan mu boka tirkote thil ti bung som ni paruk chang som paruka hian thola dingro heng I thil mu te le inena ka ilar na tur thil tenen sumirong bol na a le Hruaitua siam tur che in inena karon in larani hi ti thu kan mu a anena lali so in lar chan hi achiang veu mai Kristan Hruaitu ni turin khovela hian ada ani abot sayani Hruaiturin om ni in akalna pianga arong bol na alen chuak zel boka anun hi achui tlak em ta ani lekhang te kha Paula pian thar na a pian thar nei in anuna dang lam le thil rang a khen te ni a hetiang hian kan nuna zirtur te mazong han la chuak zui le ta ila Paula nuna hian Pathian ei pong chuaka chu chung lam hrin ani na tura thil poimo berani mitam tak chuan Pathian thuan hria a ma se an hria thi an fia tok lo fo pian tharna konga hian mi hring lam fi hi tok lova
min hring tu tur tharau thiang limi apoi mo em ani ti Paula nu na tang hian kan hriat thar apoi mo ome adot le chuan Paula hian athil diklo ti te aban san zui ta a hetianga anuna in thak thleng lo om ta hi tharawa akha theina tura rongbol saktu anania le tharau thiang lim zar liawani voin thleng hian pian tharna chang turin Pathian mi man rongbol tu te le tharau thiang lim hi an la tangkai berzela ni ti ria ila chuwang chuan Pathian kan mu theina tur le kan zon na konga hian lalpa mi man te hi kan tan an hlu thina ni ti kan hriat thar le apoi mo ang adot le chuan Paula nuna danglam na lo theng hian Pathian Paul tur le beturin anun hi a khoi cheni ti hi hairol lovin kan mu a hi kan tan po apoi mo zui zela ni ti i hriat thar le te ang adot le chuan kan tharau nun ven pui tu le tran pui tu tur Pathianin min pek te jinga hian ama tri tlat tu te le a in puan thin na te thuron le kai hroi na hi a hlok thak thina ma ni indu le chapo pal Pathian Paul na anlo chanta ka wanga inda sang le midang chuk en mai te hi chuanin tlak chiat lam an pan le thoi thin ti ria ila Pathian in tharawa a rin tak te chu an tlong ngoi thin ti hi Paula nuna tangin kan mu theiani adot le chuan lalpanami te tharau thiang lima chhun kha hi adu a afa te ta na adu sakna hluber le thaber po ani voina hian ti sathil mamo tam tak kan nei amai ro chu he khovela kan kum hlundon lo chuwang chuan chatuana ta na bot sei kan nia wangin tharawa kan kha hi chunglamin min du sakna sang berani ti ria ila kanin chung tangkale eitura akha ain tharawa kan kha masak hi apoi mo ani ti thethar le ila aram le afel na da poi mo masami kan ni chuan lalpan tharawin min chung khat zelang chu thil chu mi piang thar to zong zongin kan chak tur le kan rual o na tur po lo ni zel oro se adot le chuan ring tu masa ti atanga an ngai poi mo lali so thupe ring tu baptisma Paula hian amadu thu nge in achanga hi serle sang ani satlia lava lali so thupek ani awangin Paula po hian angai poimo ani ti ria ila hi ring tu ril ruput mangpo lo ni zel ro se adot le chuan Paula nuna danglam na lo thleng hi lali so ato awanga lo thleng ani a Krista nunga ne na anin to na hi tharawa apian tharna bulani a hi kanwa yatan po adikani apian tharna chuan Pathian mi te jinga angam patir pha zuita ani pian tharna chuan kan nun hlui min kalsan tira Pathian min hnai tir thunga min Pathian hnai chuan a hoi sen deuh dewa achak deuh dewa khamwan na po lalpan apithi nani chu voina hian i hriathar le te ang atop berdo tuwa chuan min anuna danglam na an mu a asoi kher angai to lo ti Paula nuna hian kan mu a mi in an pompui thlap public approval omani hi pian tharna dika chuan ani thin kan te semani te soya kan pian thar thu soi ngai lo kan tong dan te kan ti du zong te kan hoi her te le kan nung changa tharawa piang te hi chu min an hrethi na ani hi chu apiang thar thangot mai ani hi chu atak em ani ti hian an hrang mai thina tharawa pian tharna tak lan chu dan chu tiang chu ani ma ni nun in bi let nan avan poimo ato bera chuan chu tianga pian tharna mu mal tak neya Krista tok to chu Krista Hruaitu ni turin an qualify ngal thina ni hi rong bol na turatan po a qualification poimo ber ala ni renga Krista ne na nun purtana into na fumfe tak nei tenge hian Pathian rong an bol na konga po malsom na an thlen thin ani mitam tak chu an omna apia nga problem solve ni lavin problem som ani fo thina chutiang ang chu kan chet vel na le kan rong bol na konga hian Paula pian thar dana tang hian kan nun kanin ena Paula pian thar na kong dik tak hi kan zo theina na Pathian kan nuna ain puan chu na tur le tharau chet na tur mun
kan ken thiam apoi mo hle ang lalpan athu kan zatan malsom ro se amen itong tayang lalpa kan pathian chungnung bermin mangai tu tukina hian thupui poimo tak pola apiang thar ti in pola nun kan zir chun zom zela tukina hian hei minute som pangalai mai pola nun atanga zirtur kan nei te kan lat suak le ani khongai takin he zirla hi kan zawayatan malmin som sakla mani nun in end chunga tharawa pian na dik takabul kan tran thar theinan kan za in min tran puyang che min chandam tu kan lalpa isu mingin kan dile amen lalpan malsom theu chewro se nilian nuam le vek ule